Tsoom phooj ywg na, ob hnub no ces nplej loj loj na, nej cov nplej, pom nej cov mas twb loj loj siab siab lawm tab sis peb cov teb chaws no ces nyuam qhuav pib loj li no xwb na yog ib tsoom kwv tij yom. Tej fab tas zog na, tua tshuaj rau ces tsis tuag li thiab, nroj tsis tuag li ces xyoo no teb fab tshaj plaws li na. Nplej nyuam qhuav pib duav twb qaib xwb ces twb tau tuaj dob na tsoom kwv tij. Daim tim no ces nplej nyuam qhuav pib tuaj zom zaws xwb na, daim tim no lawv twb tuaj dob, lawv dob tas ces lawv mam cog nplej rau na. Lawv cav tsis tua tshuaj ces lawv cav tau zoo zog lawv tsis laib poob nyiaj na. Peb cov ntsuab ntsuab no ces peb tua tshuaj ces nroj tsis tuag li ces rov qab laib tuaj dob na tsoom kwv tij na. Nplej twb duav twb qaib zom zaws na, tuaj cua ntxiag xwb. Peb twb tuaj dob tau ob hnub no na, tuaj rov qab xwb peb tsis pw ne yom. Nyob ze ze tsev xwb ces rov qab xwb. Nram no yog cog tauj nyuj na, tauj txiav pub nyuj na. Tim no yog lub qhab nyuj. Tshuav ib tug pawg nyuj dub nyob tim no thiab. Ob peb hnub tom ntej no ces yuav coj mus tu tso sib nraus rau peb saib thiab na tsoom kwv tij. Ib ntsis no ces hnub qaij zog no ces yuav pais txiav zaub nyuj thiab. Khwv tshaj plaws li, dob nroj no ces tuaj dob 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 nroj ib hnub los tseem tau pais txiav zaub nyuj mam pais tsev thiab no na. Tsoom phooj ywg na yom, no na caij lub nkoj tuaj no ces de zaub nyuj los, de zaub nyuj pem tib no na, cov no ces dej nyab nyab ces thiab de de ob peb zaug lawm ces nws paj paj nyaj nws tsis loj na. Ces pais qhov no puag pem yog tib co tauj no nkaus xwb na. Coj pem mus de. Cov nyuj nyob sab tim no nyuj tsis hla dej los na. Tej cov nyuj no tsis dwb ces tsis hla dej los li. Yog txiav tauj rau hauv lub nkoj no ces thauj qhov no rau puag nram hav no ces mam no rau saum tsheb na. Ib ntsis no mam los txiav tauj, hlais ob peb tug nyuam phaj pem no, zov ob peb tsuag nyuam phaj pem no los pub nyuj na. Coj peb mus txiav tauj na tsoom phooj ywg na. Tam sim no ces tuaj txiav tauj na, los txiav tauj qhov no ces cov tauj no nyuj noj tsis tas li na yom, ib tug pawg nyuj xwb ces txiav noj tsis tas li, tauj laus tas li na tsoom kwv tij. Ces txiav tau ib co no tau rau nram nkoj na. Ces cov no yog cov kav laus laus na yom, ces muab txiav tso ib pawg ib pawg no na. Tso ib pawg ib pawg no ces yuav muab sua coj mus pov kom ze tsaws rau tom ntug dej thiab no. Ib ntsis no mam coj peb mus saib nyuj ne tsoom phooj ywg na. Tam sim no ces nqa zaub coj los pov rau nyuj noj na. Nqa zaub coj los pov rau nyuj noj li no na tsoom phooj ywg na. Qhov sab no ces nyuj yeej kawv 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 du lug no tsis muaj zaub li na. Sab tim no ces zaub ntau tab sis cov nyuj no kuj tsis kam hla dej mus noj thiab. Ces thiaj li tuaj teb ces pheej txiav los kuj rau li no tas zog na. Nyuj kuj yuag yuag kawg nkaus li thiab yom. Muaj tsib tug xwb na cov nyuj nyob ntawm lub qhab no na. Tus pawg nyuj dub no yog tus maum tom no yug na. Tus maum tom no tsis muaj kub na. Ntsia ces yeej xav luag kawg li tab sis muaj tau cov phawj kuj yog kub ntev kawg nkaus thiab na. Tus no yog tus uas nyuj miv liab nws niam na, tus tom no na. Tus no ces yog tus kwv kiag na tus no. Ho tus maum daj me sab pem ces yog tus yau kiag tus phawj dub no na. Tus ntawm no nws muaj nws niam na, tus maum kub zoo zog ntawm no. Tus phawj no ces yeej kov tsis tshua laib li na. Tus phawj nyuj no muaj ob lub yim na, yog ob lub yim nyob saum nraub qaum no na. Koj pais ze zog ces yeej ncaws kub li no tuaj na, phawj nyuj twb phem kawg nkaus thiab. Cov phav nyuj zoo li no thiaj sib nraus na tsoom phooj ywg na. Tus nyuj miv liab mas tseem phem tshaj no na, tuaj twb tsis tau ze li no. Tus no noob qes kuj laus me me thiab na, tus no tau ho phem. Tab sis tus no phem tsis npaum tus miv liab na. Thov kom tus maum tom no nws tshov tas ces yuav coj tus phaw no coj mus pub na, ces coj mus pub sib nraus seb puas nrau zoo thiab na ib tsoom phooj ywg yom. Kub kuj tuaj tau haum tsawv tsawv thiab na. Tus niam zoo li no xwb na, tus niam no twb tsis cob xub li, tab sis muab tau cov phav nyuj kuj yog nrau kuj yog paub kub kawg nkaus li thiab na. Nrhiav cov phaw kub zoo los tso rau mas tawm mas yeej pom cov kub zoo thiab cov muaj ceem xwb na tsoom phooj ywg. Tab sis tau txij lawv tej nyuj kub zoo zoo ces yeej nqi siab heev thiab nrhiav tsis tau los li thiab na. Coj peb los tsom li no xwb tsoom phooj ywg. Tus no ces yeej mus kos tsis tshua tau li na tus phav nyuj no na. Noj zaub li no mas koj thiaj li kos tau xwb na. Tus no ces koj tuaj ces yeej caum noj ntses ntawm tes thiab tab sis mas me ntsis dig pob tw na. Cov maum no mas seej seej xwb na. Ces peb los tsom tsom li no xwb ne yom ib tsoom phooj ywg yom. Ces nkoj zaub nyob puag nram no na, ces yog thauj zaub yuav pais rau puag nram chaw ntiav tsheb, yog taug kwj deg no rau puag nram no na. Taug kwj deg no rau puag nram no ces, puag nram ub no ces mam pais nres tsheb nram no ces, pais nres nkoj na tsis yog nres tsheb na, tsheb yeej nres nrad lawm na. Ces pais nres nrad ces mam tsaws zaub rau saum nkoj na. Pais na, kuv niam lawv tseem nyob saum teb na, tseem tsis tau los ne yom, kuv los de zaub nyuj xwb. Lawv twb npaj zom zaws los pais lawm thiab na. Hnub twb poob lawm na ze no na. Sij hawm no ces coj thauj cov zaub nyuj los txog no ne tsoom phooj ywg na. Nkoj nyob nram no, ces los nres nkoj ces nqa ib nyuag qho pab mas li tsib rau mev no coj los tso ntawm no ces yuav muab ntim rau lub hnab tsaj no na. Ces yuav muab tso rau saum tsheb yom, rau saum tsheb cav xwb na. Ces mam thauj taug txoj kev no ces pais rau nram zos na. Cov tsheb no kuj yog ib co kwv tij lawv tuaj dob nroj, tuaj dob nroj pem teb no na, teb nyob sab saum toj no na. Teb nyob tim tej no ntau ntau thiab yom. Ces coj peb los sib ntsib li no xwb na tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus na. Mam sib ntsib dua lwm zaus na tsoom phooj ywg.